Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Leticia Kila ba Buletin Ukas Iban 17 November 2021. Batang berita. Mensia mayuh ke diau semak enggau Pasar Gedong deka bisi jalai muntang ngelawa Kota Semerahan enti projek jalai 6.85 kilometer pemanjai nya ke digaga enggau standard JKR R3 kelimpah jematan RC tembu ila. Kepala Menteri Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah, kelimpah ari nya Gedong mega ngembuan kuing pemansang ke berurun seririh enggau pengeransing perintah nyungkakka tikas ekonomi enggau penatai rakyat manggai taun 2030. Gedong mempunyai masa depan yang cerah menjadi pekan baru. Pembangunan kita hingga 2030 untuk kawasan Gedong, kawasan Simunjan dan ke sekitarnya atau Samarahan akan lebih, kata orang putih, integrated, menyeluruh yang akan memberi impak yang besar dalam kita hendak memajukan negeri kita. Iya bejaku munyi nya maya bejadika pengerami nasih tanah projek Jalai Lubok Terenggas ke Gedong di Gedong sehari tu tadi. Kepala Menteri mega madah dalam kandang 5 taun pemansang nya digaga, perkara nya bela deka ngepunka penumbuh sektor betanam betupi, dagang temuai enggau jalai penatai pemisi ke bukai. Projek ke digaga Perintah Sarawak nya deka ngemuntangka penyauh pejalai ari Kota Semerahan ke Gedong ari 82 kilometer tauka sejam 30 minit ngagai 52 kilometer tauka 50 minit. Ba pengerami nya mega, Kepala Menteri bisi nyuaka gadget Media Pad pemeri ari kompeni Huawei Technology enggau Perintah Negeri ngagai 12 buah sekula di Gedong enggau Semunjan. Ba pekara bukai, maya nimbal tanya media bekaul enggau penemu ex-Adun Gedong, Datuk Mohamad Naroden Majais ke deka nyurutka diri lalu meri awak ngagai iya pengemansang ke menua Gedong, ku iya pekara nya agi benung diperundingka. Yang kata beri ruang katanya, kalau boleh saya datang ke situ, jadi saya timbanglah. Saya akan timbang nangga keadaan lah. Udah masanya sesuai kelak saya announce lah. Dan saya lihat juga Nuruddin, kat kasabur dia dengan Nuruddin, kena Nuruddin mau kawasan tu bangun dengan cepat, mana katanya lah. Kena daripada peruntukannya besar juga. Berita nangkan ke tu. Perintah Sarawak udah ngemendarka agih belanja 60 juta ringgit dikena meri sum ngagai sida ke bekebun sawit enggau lada. Sapit Kepala Menteri Datuk Amar Douglas Uggah Embas madah, perkara nya nyadi ke kelai pementas Perintah Sarawak ke dipegai Kepala Menteri Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg nyaup rakyat nyungkak ke penatai lebih agi di menua pesisir. Siti ari program ke diberi perintah bala menua kitai Covid tu dia sida tuai tuai kitai Kepala Menteri yang udah diatu udah nyadi Tan Sri Abang Jo iya sinu meda bala rayat ke betanam sawit ke betanam lada jalai taun tu bisi allocation diberi kena nulung bala ke betanam sawit ukai awak ke tadi enti utai nya berat awak utai nya lempung agi ari nya 60 juta udah dibagi ke semua tulun di Sarawak. Lalu kitai betul ke semua ampit sehari tu semua bisi kitai semua bisi dibagi sepintu ti bisi nanam lada tauka sawit tau diberi 12 beg aja. Datuk Amar Douglas Uggah mantai ke perkara nya maya bejadi Agriculture Community Outreach Program Agricop Sitak Betong Siri 25 di Rumah Panjai Sabar Asal kemari. Iya ke mega Menteri Betanam Betupi Moden Tanah Adat enggau Pemansang Kandang Menua madah, Opis Menteri Betanam Betupi bela ngemeratka pengawa betanam nengah teknologi fertigasi. Program sehari nya digulu 100 iku penyerta ari Rumah Panjai Didit lalu bela digulu ex-Adun Saribas Muhammad Razi Sitam. Berita di Sibu. Menteri Muda Pelajar, Sains enggau Pansik Teknologi Doktor Annuar Rapaee udah datai meda kediri program vaksinasyen dos booster ke diatur nengah program Bas Mindah ba Dewan Kelab Melayu MUC sehari tu tadi. Program ke diatur Opis Menteri Pengerai Malaysia KKM nya diungkupka ngagai mensia mayuh ke betuchuk vaksin dos booster. Maya nya Doktor Annuar mega ngarapka program ke sebaka tau diatur malam ujung minggu tu ba Taman Selera MUC enggau Taman Harmoni. Berita nangkan ke tu. Kereja ti bekenaka pengelandik baka bekaul enggau pengawa ba kapal nerima mayuh peminta ari kompeni luar. Ex Ado Lambir Ripin Lamat madah, tu ulih dipeda ari pemayuh sida ke belajar ba Pelita Mas Laut Sendirian Berhad diambi gawa kompeni kapal serata dunya. Sehubungan itu, ibu bapa harus menggalakkan anak-anak ataupun remaja menceburi bidang perkapalan ataupun maritim kerana ia menjanjikan kerjaya yang berpendapatan lumayan. Iya bejaku munyi nya ba pengerami nutup Kus Maritim Deck Apprentice MDA 30 ke diatur di Miri kena Hari Satu tu tadi. Nambahka jaku iya, iya mega madah taja betapi enggau pandemik Covid-19, Pelita Mas Laut mujur ngatur chara bepelasarka Atur Operasyen Standard SOP nandu pengawa meri latih ba pelajar marin ngagai nembiak peranak menua tu. Berita ari Parlimen. Komiti Pengawa Bepilih SPR benung nyikap diri bejalaika ubah Pekara 119 Konstitusyen Perintah Besai bekaul enggau pengundi 18 taun enggau ngerejister pengundi nengah chara automatik. Menteri ba Opis Menteri Besai Parlimen enggau Undang-Undang Datuk Seri Doktor Wan Junaidi Tuanku Jaafar madah, tu nyengkaum ubah ngagai Atur Pengawa Bepilih Ngerejister Pengundi 2002 enggau undang-undang bekaul ke bukai nyediaka SOP enggau sistem sereta infrastruktur. Kelimpah ari nya, ku iya, SPR mega udah nentuka beberapa iti pengawa patut diatur sebedau sida ke beumur 18 taun dikemendarka ngundi enggau ngerejister pengundi automatik baka berati baru penerang pengundi mansik sida ke deka ngundi 90 taun enggau ke atas enggau mansik endur diau dikena nentuka alai endur pengawa bepilih. Ku iya, tu mega nyengkaum program betemu enggau semua sida ke bekaul, program belajar ngundi enggau beratika perengkaguna dikena napi pengawa bepilih besai menua ke 15 ila. Datuk Seri Doktor Wan Junaidi bejaku munyi nya maya nyaut tanya Kaban Parlimen Kluang, Wong Shu Qi ba Dewan Rakyat kemari. Iya mega madah SPR melabaka semua pekara nya ulih diaduka lalu sida ke beumur 18 taun dikemendarka ngundi enggau ngerejister pengundi nengah chara automatik abis laun 31 Disember 2021. Berita udah tu. Opis Menteri Betanam Betupi enggau Industri Pemakai, MAFI, nengah Opis Berikan Malaysia, DOF, deka berundingka pengawa ngemendarka lisin perau khas orang berikan nebing tasik zon ti bekaul. Menteri ba opis menteri tu Datuk Seri Doktor Ronald Kiandee madah, pekara nya diputuska bepun ari pansik sereta penau tauka pemayuh asil berikan. Ku iya, tu deka nentuka asil berikan enda putus, ngurangka penyekut ba zon berikan lalu nyeliahka penyarut ke nyadi ba orang berikan. Iya madah munyi nya maya nimbal tanya Kaban Parlimen Tanjong Manis Yusuf Abdul Wahab bekaul enggau pengawa muka baru lisin orang berikan nebing tasik Zon A ti diketuka ngelama tu. Nambahka nya, Datuk Seri Doktor Ronald mega madah dikena nentuka penatai pemisi orang berikan ba Zon A enda tejanggal, MAFI mega udah numbuhka 13 My Komuniti Perikanan, MyKP, ungkup 13 negeri enda nyengkaum Sabah. Ku iya, MyKP nya ngembuan tuju nempa komuniti berikan ke ulih bekerejasama ngatur pengawa nyengkaum pengawa berikan, nupi ikan enggau awak penatai ari berikan. Naka tu dulu Buletin Ukas Iban begulai enggau aku Leticia Kila enggau bala kru Buletin. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media Ukas nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my tentuka kita subscribe Ukas Channel di YouTube. Nyaga diri enggau orang bukai kena sengkabung idung enggau mulut, kitai nyaga kitai nyaga Sarawak into Sarawak.